Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat datang tetamu kita, Datuk Haris. Hari ini kita bersama dengan Datuk Haris dan ada lagi beberapa orang sahabat kita akan join kalau sekesempatan. Jadi tajuk hari ini cukup very interesting. Alright. So we are going to talk about competency and resilience dalam keadaan COVID-19 sekarang ni. Itu tajuk yang very interesting kalau kita nak discuss. Jadi bersama saya sekarang ni ya, Datuk Haris, seorang usahawan dan juga seorang coach. Kita akan sembang-sembang tajuk yang begitu relevan kini. Jadi pada sahabat yang boleh masuk ni, saya tak tahu lah berapa orang boleh masuk. Seorang usahawan dan tolong share sebab waktu lah ni ramai yang tak dapat masuk saya tahu. Jadi harap yang mana dapat masuk tolong share. Sebab kadang-kadang line tu tak berapa ni. Saya punya line pun saya tak tahu. Harap Datuk boleh dengar Datuk? Boleh. Okey okey. Yang lain-lain saya tak tahu sama ada boleh dengar ataupun tidak. Tapi harap boleh dengar. Jadi tolong boleh share sikit. So kalau ada siapa ada soalan-soalan nak tanya sila kita persilakan sebab dengan adanya soalan lagi interesting lah. Lagi menyebab lebih orang kata lebih forward lah. Lebih direct kita nak sembang tajuk ni. Tajuk ni pun quite relevant. Pasal malam sekarang ni orang cakap nak cari peluang. Kita tak tahu sama ada kita ada peluang ke tak ada peluang. Kita tak tahu. Yeah. Alright. Jadi call back tengah ada online. Yeah. Kalau kepada siapa-siapa yang ada di sini sekarang ni tolong let me know suara saya dengar jelas atau tak jelas. Tolong maklum. Okey, saya ucapkan selamat datang kita pada ini seorang usahawan dan juga coach, business coach dan juga seorang consultant dan trainer. Iaitu sahabat kita Datuk Haris. Sila Datuk Haris, ada apa-apa sikit perbincangan yang Datuk Haris nak kemukakan, sila Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Harap semua sihat Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ini kira offhand kira not really prepared in terms of orang kata material ke apa ke, ini just strike in the mind dalam few second. Ya, betul. Okay, why I choose this on topics ni because it's quite relevant untuk hari ni lah, untuk kita sama-sama tengok dan perluaskan dia punya scope lah. Kalau kata kita lihat dari segi aspek makro tu, one of the things that dalam konteks the direction of our current economy punya our country ni, one of the thing that diletak sebagai satu daripada direction adalah economic resilience, iaitu daya tahan ekonomi kita dalam situasi yang ada sekarang, konteks yang lebih makro. Jadi secara positifnya kita lihat walaupun dalam keadaan situasi sekarang, hala tuju kita adalah ke arah pemulihan, ya, ke arah peningkatan semula ataupun pembinaan semula dari segi ekonomi lah secara globalnya. China adalah merupakan antara negara yang telah masuk pada kata peningkatan itu setelah melalui proses pemulihan, dan negara yang lain, negara Eropah masih lagi di peringkat orang kata negative direction of masih lagi dalam berbanding dengan di Asia, ini Asian country ini, kita orang kata moving towards yang lebih baik sikit lah, ya, dalam proses kita untuk ke arah pemulihan ini. Walaupun apapun dari segi konteks global ni, kita lihat bahawa di dalam konteks lebih mikro dari segi usahawan ataupun dunia bisnes ini, dia perlu bergerak, ya, dia perlu bergerak dan perlu orang kata melalui this challenging era, ya, dalam konteks orang kata pemulihan, tapi pemulihan dalam bentuk orang kata ada cabaran dia, a lot of obstacle in front. Ya, jadi mau tidak mau kita terpaksa orang kata bergerak dalam keadaan tersebut. Ya, proses pemulihan itu kita kena terus bergerak, yang mana akhirnya kita tidak boleh lagi berada dalam keadaan situasi stagnan. Ya, secara individunya entrepreneur itu perlu mempunyai satu pendekatan, satu scope mindset yang lebih luas. Okay, yang lebih luas dari segi dia punya orang kata challenging dia adalah ability, capacity dan capability building itu perlu dipertingkatkan.
BN Nurture kita kena orang kata pendekatan baru dalam kita nak apa tu gerakkan kita punya bisnes ini. Ya, kita kena orang kata perlukan skop dia lah dari segi orang kata market dia, tata cara pendekatan dia, operasional kita mesti dalam keadaan orang kata kita mempunyai sama ada kita tingkatkan kompetensi kita dari segi orang kata apa ni all the requirements sekarang, ya, pendekatan teknologi dan sebagainya, pendekatan dari segi market dia kan. Jadi semua kompetensi ini perlu dipertahankan, perlu develop lah kan, perlu develop, dan kalau tidak kita tidak mampu nak upgrade kita capacity dan capability ini untuk orang kata proceed ataupun teruskan dalam keadaan orang kata yang penuh cabaran sekarang lah. Setakat. Alhamdulillah. So sebab Datuk menyentuh overall dari segi makro dan makro, kita dapati tentulah keadaan sekarang ini dah berbeza. Walaupun isu yang sama mungkin, tapi suasana keadaan ekonomi dan cuaca dan dengan COVID-19 yang sedang berkembang sekarang ni, tentu there are a lot of challenges. Kalau kita fikir challenges, selalu dia setiap satu dia ada dua, satu berpasang-pasangan. Kalau ada challenges, dia ada satu faktor success factor. Jadi success factor ni dia terletak pada resilient dan kompetensi seorang tu mengikut kehendak keperluan semasa. Jadi dalam zaman sekarang ni yang serba berubah, yang banyak pakai automation, yang guna AI, artificial intelligence, pakai algoritma dan sebagainya. Jadi keperluan yang bagaimana perlu kekuatan selain daripada kekuatan mesin ataupun komputer dan sebagainya. Salah satu adalah resilient, kekuatan seseorang menghadapi sesuatu dengan penuh harapan bahawa dia buat itu menuju kejayaan. Dengan cara tak langsung, he will not forget, he will not give up, but keep on doing it. Dari sudut tu apa yang Datuk sedang atasi sekarang ni, kalau jumpa suasana mungkin sahabat ke usahawan dan sebagainya, please share a bit. Datuk, sila. Okey, Datuk share sikit apa pendapat Datuk dari kumpulan apa yang saya sebut tadi. Oh, line Datuk dah slow Datuk. Boleh say something Datuk? Dia agak terputus. Ya, line Datuk dah terputus. Jadi memanglah kalau ikut zaman sekarang ni kita memerlukan kekuatan dalaman, iaitu kekuatan minda. Jadi sebagai seorang biasa macam kita ni, tentulah sila Datuk. Agak terputus-putus sikit di internet. Sila Datuk, you are already on now. Please continue. Hello. Ya, boleh dengar. Boleh lah. Okey. Tak apa nak jelas dari segi apa, saya just tambahkan sikit lagi dari segi apa yang telah saya sebut daripada awal. Iaitu apakah yang perlu kita mau tidak mau kita perlu enhance kita punya ability tu, capacity dan capability building ini tanpa orang kata sudah tiada pilihan lah. Maknanya kita kena, saya selalu kita recallkan balik lah, walaupun benda ni aspek-aspek yang lama in terms of understanding of behavioral kita dalam melaksanakan satu benda, satu perkara. Saya like to quote jugalah some of the things that yang is quite relevant today. Umpamanya mungkin bagi orang management ni, ada urus management ni mungkin kenal lama, like Stephen Covey sebagainya kan. One of the things that dia enhance kan dalam kita punya cara pendekatan behavioral kita adalah berkaitan dengan 7 habits of successful people. Saya suka ulangkan ini dan selalu saya discuss dengan kita ponderkan pihak pendekatan ini dalam kita melaksanakan suatu urusan kerja lah, ya, urusan dalam antaranya like kita perlunya begin the end in mind, dan pada akhirnya the last two sharpen your saw iaitu pertingkatkan your talent, your ability, your competency tu, ya, supaya kita boleh bertahan dalam keadaan sekarang. Kita look back into your own business, bagaimana kita nak enhance, nak enlargekan ataupun kita go for a further diversification untuk orang kata suit to the current market, or the approach itu kita ubah. Okey, kita ubahkan the approach itu untuk supaya kita mampu untuk achieve to the target yang kita letak, supaya akhirnya
kita punya apa ni, orang lihat bahawa kita take the challenges itu sebagai satu opportunity kepada kita, kan. Tapi kita tak ada pilihan lah, you got to well equipped dari segi knowledge, antaranya knowledge and information and knowledge. One of the very important things that kita kena keep on updating lah, ya, keep on update dalam keadaan sekarang ini. Selalu saya menggunakan framework dalam we go back to the planning lah. Selepas kita set kita business vision kita go back to the planning. Ya. Kita punya overall plan. Saya selalu kita gunakan dia banyak tools lah dalam pendekatan kita nak guna dalam business planning ni, kan. Dalam kita nak reset balik kita punya saya selalu gunakan punya garis panduan lah, leadership. Itu go back to your individual capability, develop leadership kita, set the direction yang lebih jelas apa ni hala tuju bisnes kita dan juga sebagai entrepreneur. Yang keduanya kena buat planning semula. Lain dah putih lah. Ya, sebenarnya menyentuh Datuk kata tu planning semula. Planning semula tu mengikut kemampuan kekuatan dalam diri seseorang dan berkeupayaan untuk melihat sesuatu dari sudut yang berbeza. I mean, the filter that you use, we cannot use the same filter that we used before benda ni berlaku. Jadi dalam keadaan macam inilah maka kita katakan seseorang tu mesti sentiasa dalam keadaan bersedia menghadapi sesuatu yang telah mendatang. So, seperti Datuk kata tadi, kita kena replan the whole thing. Bila go back to replan the whole thing, dia tertakluk pada kekuatan orang tu sendiri. Ada kekuatan dia melihat sesuatu daripada sudut yang berbeza, tak boleh melihat daripada dulu. Because you cannot use the same question that you apply during the time when the thing is not happen yet. So you must be able to understand from different perspective, looking from different frames. So to do that, you must be able to reconstruct the question that make you to go deeper. Sebagai kita orang Islam, tentu kita berdoa dan berusaha dengan arti kata setiap usaha tu ibadah, jaya tak jaya Allah yang menentukan, tapi usaha tetap dilaksanakan. Maka di sini katakan resilient, jatuh naik, usaha put in the right way. Secondly, kita kenalah cari jalan dengan keadaan yang sebab kita terdedah pada lain-lain pendapat, okey, ramai pendapat. Jadi kemampuan nak mendengar pandangan yang diberikan pun merupakan satu kekuatan pada seseorang. Itu sakat yang saya nampak tu. So kalau ikut resilient tu terletak ada kompetensi seseorang. Sila Datuk. Biar kau dah line dah clear, Datuk boleh dengar. Sila. Nah, boleh. Line dia tahu nak saya. Okay, go back to istilah resilient ni kita gunakan ini ialah untuk orang kata daya tahan. Mana daya tahan kita boleh tengok dalam berbagai aspek lah. Dia punya jiwa, kekuatan rohani kita, kan. Itu apa tu, kekuatan dari segi kata ni fizikal, kan. So kita perlukan skop daya tahan kita ini. Yang penting adalah dari segi yang kata yang semua kadang kita tak nampak kekuatan jiwa in terms of internal intrinsic value kita, kan. Dalam keadaan seni kita pelik cabaran itu dia ada hikmah dia, ada kebaikan. Bila kita dah set this apa ni dalam jiwa kita, then we go to the mind kita, bagaimana nak kita expandkan kita punya thinking, kita punya action plan untuk yang lebih orang kata konstruktif. Okay, iaitu kita dengan tools all yang kita ada ni, di segi replanning apa semua ni, di segi ambilkan skop-skop yang penting dalam kita nak enhance kita punya strength ni, go back to the strength and weaknesses kita, develop balik dari segi dia punya ni goal kita, ya. Dan kalau as simple, kalau dalam coaching ni what are your compare current situation you dengan what you punya goal. Okay, develop balik you punya goal tu, then set what are your options, options, dan juga you have to work on that lah. Nak naikkan kawan itu gunalah
whatever pendekatan-pendekatan yang lain yang supaya akhirnya by end of the day kita goal setting kita lebih jelas lah. If you look back ke belakang, janganlah terlalu lama sangat to make a comparison dalam planning itu. Selalunya kita guna 3 to 4 years back punya figures atau data dalam planning kita. Tapi sekarang dalam keadaan situasi yang ada sekarang ini, mungkin data 3-4 tahun yang lalu itu dah agak kurang relevan. Jadi kita kena have a scenario planning sikit. Ya. Okay, our scenario planning dalam keadaan situasi sekarang, kita lihat ke depan and we move forward. Ya. Betul. Kalau difikirkan seperti new scenario planning, dia melibatkan kita punya growth mindset. Growth mindset, kita selalu update the situation. Kita all the time assess the situation in terms of your strength and weaknesses. By doing that, we are not on the comfortable zone. To overcome that comfortable zone, sebab tu under scenario planning yang digunakan oleh Share, dia pun menggunakan banyak-banyak soalan. They prepare a lot, more than 600, 1,000 questions on economy and whatnot. So when the thing happen, there is a question that they have to answer in order to address keadaan yang mereka sedang hadapi sekarang ni. Jadi elemen-elemen macam ni, kalau selalu kita guna pakai, tak semestinya sekarang, it become part of our survival line. Jadi kalau dalam keadaan macam tu, kita tidak dalam keadaan keselesaan all the time, kita keep on doing something. We keep on sharpen the war, sharpen the saw. Kita sharpen gaji kita, sharpen our knowledge, sharpen our skill. Sebab yang saya, once you know what happened, now we know what is happening, but do we know how to overcome the what? So soalan yang kedua, kemampuan nak the how you look at the thing by asking the right question, take into consideration your strength and weaknesses. So that when you do that, that means you do it within your own means. So it depends on your resilience. Resilient ni that you never give up, keep on doing it. Dengan arti kata, benda yang kita cakap tu bukan saja horizontal. Horizontal menerima maklumat. Kita tahu maklumat, profit and loss. That is only information. But the second one is the vertical. Vertical is the how to settle that. In order the how to settle that, itu kita perlu sekali muhasabah diri. Muhasabah diri kita melihat atas apa kemampuan yang kita lakukan. Kalau Datuk fikir yang saya sebut tadi, berapa orangkah yang boleh kita lakukan macam tu? Agak-agak ada agak setengah orang kita buat dah preparation sedikit sebanyak. Maka Datuk seorang konsultan, tentu Datuk bertemu dengan banyak usahawan-usahawan yang sedang berfikir mencari jalan untuk mengatasinya. Apa pandangan Datuk? Ya. So dalam proses mengalami yang when I go through the proses untuk melihat apakah respons ataupun action plan sebagai counter action lah daripada entrepreneur atau siapa juga yang menghadapi situasi yang sekarang ini, kan? So kita lihat ada yang agak cepat juga dari segi orang kata memikirkan tentang pilihan-pilihan yang ada dalam keadaan orang kata untuk survival ini, ya. Di mana kita walaupun setengah tu ada ambil masa juga untuk kata revive balik, ya, dia punya set up business itu. Tapi maknanya dalam keadaan yang ada tu, umpamanya orang kata kalau seorang itu dia dah terlibat dalam orang kata trading some products, trading sebagainya, yang mana totally affected keadaan yang ada sekarang. So maintainkan the trading itu, tapi mungkin dari segi items of products itu ditukar kepada what perluan sekarang. Ya, kata health product itu diperlukan pada difokuskan kepada didivertkan ke arah itu. Ya, begitu juga dalam konteks manufacturing sebagainya. So lebih ke arah apa yang diperlukan pada hari ini, dan juga dari segi pendekatan aplikasi teknologi. Satu ceramah kepada groups of online punya entrepreneur. Kalau dulu mereka antara yang mikirkan bahawa ya traditional way of dari segi walaupun online, tapi kadang-kadang tu dia limitkan untuk semua skop. Saya beritahu mereka bahawa inilah eranya sekarang bagi anda semua untuk orang kata enhance your business, kerana keperluan orang sekarang ini adalah melihat
online kan, maknanya orang pilih cara online. Now is the market for you all kan. So orang kata just the matter of dari segi bagaimana to reach dengan lebih jauh lagi kan. Kalau dulu hanya market terhad kepada local, now you can go beyond kan, bigger market lagi kan. Jadi cumanya saya kata sekarang ni era tidak lagi berkata siapa sah yang paling besar, tapi kalau dia lambat dari segi marketkan produk dia ataupun servis dia will left behind lah, dia akan ketinggalan. Jadi makna sekarang era adalah pantasan kita, sejauh mana cepatnya kita promote diri kita, how fast you capture you punya market lah ke depan. So ini yang kita lihat satu yang barulah, pendekatan yang perlu dilihat secara lebih objektif. Jadi saya rasa ramailah dia tidak lagi orang kata mengeluh dari segi terkesan itu kan. Maknanya dia dah ubah persepsi itu daripada kepada satu peluang yang lain. Berbalik pada tadi, kena develop lah pada diri kita. Ya, sebab tu apa yang Datuk sampai tu tadi, dia tertakluk pada kedudukan kepribadian seseorang tu melihat dalam sudut terkini. Dia kata dia sendiri bersedia menerima dengan keadaan, cari jalan. Dan cara tak langsung dia ada ya. So putus. Datuk Harimnya line dah terputus-putus. Sebab seorang tu mestilah sebab tu kita kena ada kekuatan dalaman diri. Dia kata resilient. Kita ada resilient yang orang kata memberi kekuatan kita melihat daripada satu strategi, sama-sama kita tengok daripada segi strategik ataupun isu-isu tertentu yang kita nak addresskan. Jadi kita kena ada satu sifat yang panggil self-awareness. Self-awareness ni, dia ni memerlukan sesuatu tenaga, kekuatan dalaman dan kematangan pemikiran melihat sesuatu sebagai peluang. Bukan sesuatu yang sebagai orang kata dia memutuskan sesuatu. Sesuatu berlaku tu mungkin Allah nak bagi rezeki lagi. Itu menunjukkan sifat-sifat kepimpinan leadership yang menjadi pendengaran yang luas. Pendengaran sini menunjuk kata sesuatu yang berlaku memberi makna yang tertentu yang sebelum tu kita tak faham dan mungkin sekarang kita dah faham. Dan maklumat mungkin kita dapat banyak new information but we cannot harness that information for the benefit of kita punya survivor. So pun itu merupakan satu skill juga yang perlu kita atasi. Sebab tu memerlukan membina new capabilities, new competencies. So new competencies ni sekarang salah satu kompetensi dia selain kekuatan dalaman ialah menggunakan alat-alat yang mungkin relevan yang boleh membantu kita jika ada. Tetapi alat-alat itu semua di secondary. The primary one is our own self. How we handle ourselves. Because what happened, it doesn't matter. Tapi the question after it happened, yang tu ya. Kita kelang kabut, tak tahu nak buat apa dan sebagainya. So berbalik dengan Datuk kata, kalau kita ada growth mindset, all the time be prepared, then we accept dengan seadanya, and then immediately try to find our own way to overcome the situation. Jadi kalau dari sudut tu Datuk agak berapa peratus yang boleh menghadapi cara saya cakap tadi, boleh menerima apa kita sembang tadi. Adakah sedang lakukan ataupun mungkin sedang tercari-cari untuk laksanakan? Ya, saya setuju dengan doktor punya poin tadi berkaitan dengan the right mindset dari segi to have a more advanced and positive thinking ke arah menghadapi situasi sekarang. Dan saya lihat pada ketika inilah segi bualan saya dan juga engagement dengan ramai rakan-rakan entrepreneur dan juga klien saya lah yang terlibat dalam situasi yang sekarang ini. Dia really prepared, bersedia dan sudah orang kata mantapkan diri mereka untuk menghadapi situasi begini, dan have a strong capacity dan capability itu dah diperluaskan. Dia dah mindset mereka dan juga walaupun keadaan orang kata terjejas itu, memang dari segi kalau overall contohnya kita ambil very simple
kalau kata KPI ataupun evaluation yang secara objektif dari segi sales or turnover lah, ya, sales dan turnover memang menurun, ya, memang ke arah apa tu, downturn lah. Ya, kalau dulu seseorang kontraktor dan sebagainya dengan turnover lebih kepada, ya, mungkin sekarang ini hanya dalam puluhan sahaja. Ya, begitu juga dalam bentuk trading yang memerlukan kepada ini agak situasi yang mencabar juga lah, situasi dari segi perbankan menghadapi berdepan dengan perbankan, analysis of the banking towards entrepreneur ni ke arah untuk memberi agak sukar, menjadi satu kesukaran lah kalau keadaan sekarang ini. Ada satu cabaran, this is the challenging yang bagi pihak, walaupun mereka ini terpaksa kata self-sustainable lah, maknanya bergantung kepada perbankan ini untuk terlalu mengharap. Maknanya they try to recover lah keadaan situasi sekarang ini with your self-sustainability. You punya daya tahan sendiri, bangun, develop benda tu dan terus bergerak ke depan sehingga kepada confidence bank untuk bagi, kan, untuk bagi mula financing dan sebagainya, kan. Jadi tidak terlalu 100% bergantung kepada kampung nak selamat kita daripada lemas itu. Mudah, dia kena pandai berenang, dia kena ada skill ability untuk berenang sampai ke satu tempat yang mana orang kata ombak tu dah kurang dah sikit, nak baling pelampung pun dah okey lah, kan, ibarat dia begitu. Ya, jangan terlalu pergantungan kepada orang lain. You must have your own strength. Okay, so that you will survive. Ya, kalau ikut sekarang ni kita melihat sebagai presence. Kita terima present dengan seadanya. Dia melibatkan beberapa elemen lain yang mungkin kalau kita tidak renung mendalam. Misalnya kita punya empathy, keadaan diri kita dan suasana kita lalui sekarang ni. Sebab ada satu sudut lagi, kadang-kadang we do not know that certain thing must be memang berguna, tetapi we let go. We realize that apa yang berlaku terkena hanyalah sementara. So it's not easy to train our staff sometimes. So those staff that are relevant can add on further what is happening to our organisation. That means we have to look things from different magnifying glass. Dalam suasana yang sekarang ni. Sebab kalau nak reinvent the new, ni memang makan masa dan lambat. Tetapi apa yang hadapan kita sekarang ni ialah macam Datuk kata tadi lah. Sama ada kita nak melihat sesuatu sebagai peluang ataupun sesuatu sebagai ancaman. Kalau kita tengok dia sebagai peluang, maka reduce ke ancaman. Tapi kalau kita tengok ancaman, kita nampak tak ada peluang lah. So if we look there is opportunity, that means to say there is a way. So it depends on the how you know the thing. So to know the how the thing tu, kita seorang tak boleh buat dia tu. Dia kena meliputi environment dia dan sebagainya. How does this environment play important role? How does this environment that can play important role to help this usahawan to grow? In this limited time, there's a lot of constraint yang kita hadapi. So, banyak apa yang Datuk nampak dari segi environment, dari segi peluang daripada environment sekarang ni. Kalau kita gunakan sebagai peluang. Okay, alright. So, anggaplah saya sebut tadi, saya refer balik dia punya itu, anggaplah cabaran ini sebagai satu peluang untuk kita moving forward dan juga build the new ability kita untuk grab whatever opportunity yang ada. Okay, saya kalau kata dalam konteks services, ya, dalam konteks perkhidmatan, ya, baru-baru ini kita buat planning semula lah, ya, to enhance balik semula all the setup kita dan kita tengok balik dari segi kita punya current situation dan enhance ability kita untuk orang kata lebih dari segi individual skills of our manpower, ya, supaya no choice that you have to upgrade you punya orang kata kekuatan itu dari strength dari segi customer service-nya, dari segi dia punya information and knowledge
bagaimana knowledge kita untuk kita on the advisory side lebih daripada services, ya, supaya kita boleh mampu meningkatkan keupayaan kita memberi khidmat nasihat yang lebih baik, ya. And then juga dari segi ability kita, dari segi untuk orang kata hands on information kita kepada clients, ya, updatekan pengetahuan kita supaya klien lebih confidence dalam keadaan mereka nak dapat maklumat yang cepat, ya. Jadi ini antara mana services kita lah, ya. Walaupun kita dari segi produk ke offer produk sebagainya, yang penting adalah servis tu, ya. Dari segi orang kata bagaimana untuk meningkatkan keupayaan kita on the customer satisfaction, ya, ini antara perkara-perkara penting kita upgradekan dalam keadaan dan situasi yang ada sekarang ini. Jadi give to the best of the services, ya, hands on. Oh, terputus lah Datuk. Line tadi terputus. Tapi ikut sekarang ni, the landscape, the ecology landscape pun dah berubah. So banyak perubahan dah berlaku. It's a matter of adjustment. Not only looking at certain thing on the small picture, we have to look overall bigger picture. So kalau kita melihat daripada sudut tu, tentu ada lagi luas lagi peluang dapat. So we have to enlarge the bigger picture. We cannot see the tree, we must see the forest. So kalau melihat dari situ, kadang-kadang we have to recheck kita punya business model. Kita to check our expedition model. Dan itu juga in term of profit model dan sebagainya. So dari sudut tu sebagai accountant, sebagai management company, apa yang boleh dilakukan? Kurang-kurangnya, it is some element to cushion down the impact of the situation to the organisation. Yeah, saya always emphasize on the cost saving lah. Okay, on the cost saving, but on the to the optimize the income earn, optimize. Maksudnya kita go to the most of our kata competency itu ke arah supaya kita get the value added to the services supaya more income, but then with the cost saving, ya, dalam keadaan situasi sekarang ini. Maksudnya upgrade in terms of manpower, upgrading of the ability manpower, dan juga dalam keadaan orang kata tidak minimize wastage, minimize wastage. Enhance market, iaitu perkembangkan kita punya kebolehupayaan pasaran kepada skop yang lebih luas, customer yang lebih challenging, market yang lebih memberi peluang banyak kepada kita. Mungkin dalam keadaan sekarang kita terpaksa optimize dari segi market dalaman lah. Market kalau kata nak cabaran banyak sekarang ni adalah untuk enhance market di luar, okay, di peringkat international, ya, peringkat international, tapi masih lagi ada ruang-ruang untuk kita, sebab saya lihat banyak juga yang terkesan daripada yang mana dulu kebanyakan dealing with the foreign market ataupun banyak berurusan dengan pasaran-pasaran di luar, terjejah dan terpaksa bertumpu di pasaran di dalam negara. Tapi juga kata melihat juga ke bila sampai satu peringkat you got to move outside, okay, untuk bergerak di luar, tapi dalam keadaan orang kata melihat kepada peluang-peluang baru, ya, with the cost yang paling minima. Ya, ini challenge, opportunity yang dah banyak dilihat lah, ya, peluang-peluang yang ada dekat situ, ya, dalam bidang-bidang yang saya rasa boleh dipertingkatkan, ya. Services adalah antara yang walaupun dia tidak comprise of the bigger scale, bigger scope dalam ekonomi, mungkin dalam 17-18%, tapi peningkatan itu dilihat ke arah yang lebih jauh, yang lebih jauh dalam konteks services sektor ini, ya. Apa yang Datuk cakap dia melibatkan the boundaries and unscaling of the organisation in terms of facing the economic downturn. So kalau dulu buat business, you must be a bigger scale, but now you have to unscale to reduce that to a small size. By doing that, that means your business boundary also got to change.
right? You have a bigger market with a separated or kita disorganized kind of thing that involve a system. So now we are talking about the system and the boundaries, how you to make use of within the landscape that we are having now. Dalam sudut tu, Datuk, nampak macam mana peluang-peluang pada perniagaan kita sekarang ni? Lihat juga tu orang kata mungkin banyak sekarang ini kalau kita bergantung kepada mungkin the government punya segmen market tu, kalau yang bergantung got to enhance sedikit lah kepada market yang lebih luas, yang lebih jauh sikit lagi. Peluang tu ada ya kepada sektor-sektor swasta ya yang lebih orang kata ada kapasiti di situ. Okay, jadi maksudnya peluang-peluang in terms of kalau market di luar kemungkinannya ada terjejas, tapi you got to look at optimize kan di peringkat local market ya dalam bidang-bidang enhance kan dari segi product base kan. Yang online ini boleh maksudnya perkembangkan because ada setengah tu dia boleh enhance juga di market luar. Tapi dalam konteks market dalaman ini masih lagi banyak. Ya, masih lagi diperlukan untuk peluang. Cuma you have to explore pasaran ini. Saya rasa dalam konteks negara kita ini, ya, dalam konteks ekonomi situasi sekarang ni, walaupun memangnya agak-agak ada tersekat-sekat di sana sini, tapi dari segi in terms of recovery dan peluang itu sentiasa ada di sini. Ya, kita kena explore dan juga kita perluaskanlah kita punya product base ataupun services base kita tu, ya, perluaskan dan juga banyak dari segi kontak-kontak yang lebih luas, okay, dan juga try to secara sekarang ini di negara kalau di luar sana dah sudah mula membuka kata ruang-ruang pasaran secara ini kita boleh explore antara negara yang boleh kita. China sudah merupakan pasaran yang kita sudah boleh kata explore secara lebih meluas sekarang keadaan mereka yang sudah dalam peringkat orang kata develop daripada and they already go through the pandemic issue kan. Jadi kita try to orang kata moving forward towards ke arah inilah. InsyaAllah. So kita datang, kita dah dekat 40 minit, I don't know, 35-40 minit. So we are going to end at any time now. From this point of view, after we have a short discussion here, of course there are certain things pop up in our mind that maybe last time we missed certain things that today allow us to see things that is from different aspect, from different point of view. Kalau keadaan yang macam ni sekiranya berterusan, what is the best way to do it? What is the best way to keep ourselves afloat? Not say making money, but to survive. Sebagai practitioner, what would you advise? What are the things that you think that other than when we talk, ada new thing or that's come up from your mind that is relevant that we can practice to survive? Ya, okay. Dia actually dalam situasi sekarang terlihat dia memwujudkan dan memungkinkan lebih ramai orang kata like entrepreneur based community lah ya. Kerana mau tidak mau setelah kita wake up from the situation terlepas memang sebab itu kita tengok apabila pendekatan diambil di dalam tapi the first round of PKP kemungkinan kita anggap ialah satu pendekatan yang agak kita baru nak bila kita full economic law yang cukup besar pada kita. Line Datuk dah break up kah? Dah putus pula line Datuk. Okay, putus line really not stable, sorry. Okay. One aspect yang saya lihat yang orang kata kita ambil adalah we cannot full lockdown our economic punya movement. Maksud dia
pergerakan ekonomi tidak boleh terhenti. Begitu juga kalau kata dalam pergerakan bisnes itu sendiri tidak boleh terhenti dalam cycle of survival ini. Ya, jadi mau tidak mau pengajaran di kita adalah we have to develop whatever skill yang ada so that our economic value itu ada. Okay, value added kita supaya we can survive, kita boleh generate income dalam keadaan situasi yang ada sekarang ini. No matter what, small business you are doing on your own, you are self-employed on the sole prop business, you have to create the economic value itu. Ya, wujudkan dia punya where you can generate the income. Ya, you tak boleh terhenti dalam apa juga keadaan sekalipun. Lockdown tak lockdown ke, half partial lockdown, PKPP, all this situation ini, economic have to move. No way that kita akan go a full lockdown anymore. Dan akhirnya kita moral dia adalah ekonomi individu, ekonomi family, ekonomi business, ekonomi company, you have to move. Kita bergerak, developlah new skill whatever, asalkan dia ada pergerakan, punya approach tak boleh stagnan. Kita punya market tak boleh stagnan, kita punya manpower tak boleh stagnan. Kita punya kalau kata dah terpaksa orang kata setengah tu nak cost down itu, kalau kata office tu setengah entrepreneur ni dia tak perlu, tapi I still can move around with my business product or services kan, just to cost down, tapi bergerak kan dia boleh, ekonomi dia bergerak. So sekarang ni kita pun dah nak ujung dah. Saya rasa what we discuss here, we open more opportunities to look, to ponder what are hidden opportunities that not known to us. So by doing this, rather we are addressing the situation dengan seadanya. At presently we are addressing it within the capacity, the capability that we have. It doesn't matter whether we are having a limited capability or what. What is important is our resilience to survive. That is number one. Resilient, kita punya kekuatan dalaman, social emotional, perasaan kita, jiwa kita, kalbu kita mesti penuh ketenangan dengan harapan bahawa sesuatu kita usaha Allah akan memberi. Itu must keep up doing ourselves. Jadi sebagai langkah untuk mengatasi semua. Jadi saya ingat kita akan tamatkan kita punya session hari ini, alhamdulillah, walaupun sebentar. Saya ingat petang ni kita akan sambung lagi pukul 5.20. Pada tuan-tuan yang baru masuk ni, saya dapati ada juga satu staff daripada Perak, daripada Kelantan, daripada Kedah pun ada, dan juga sahabat kita Cik Sabir, ada Cik Rashid pada, Puan Tina, Aisyah, Roslan pada, lawyer. So jadi this is very good discussion. Kalau you feel you have any question, please write it down to my wall. And you're welcome to follow our talk. I will start today at 5:20, termasuk Datuk Haris and few others maybe yang tak sempat datang hari ini. Mungkin dia akan join belah petang. So we expect more discussion, open up our mind so that kita move on, because the mind, you cannot remain, is mind stop. Kalau stop, kita tak perlu. Kita must keep our thinking in motion. We put everything in motion, insyaAllah kita bergerak. Kita tak boleh duduk berdiam diri gitu. Kita tepu. Kan? Jadi saya ucapkan terima kasih Datuk. Okay, last ni Datuk, can you wrap up all your part before I wrap up the whole thing? Lah. Short one. Datuk, tolong buat sikit rumusan sebelum kita tamat. Kemudian saya akan buat rumusan balik. Ya. Okay, masih Doktor, kerana di peluang untuk express sedikit yang termampu untuk saya berikan dalam keadaan sekarang. Cuma saya menyeru pada diri saya juga dan juga pada rakan-rakan yang mendengar pada hari ini, yang ikuti sesi short talk pada petang ini, pada pagi ini. Kita kena teruskan ya, apa juga keadaan, apa juga situasi yang sekarang ini kita mungkin tidak dapat lagi nak anticipate juga langkah when ada announcement kata about the state ni darurat lah dan sebagainya, what will happen ke depan ini kan, adakah akan lebih tersekat dalam keadaan kita nak berdepan dengan especially bagi entrepreneur dan juga businessman kan. Tapi apapun, we look it positif ke depan ini bahawa kita tiada pilihan lah, tidak lagi kita boleh make our own choice sendiri dalam
kita nak memastikan bahawa kita terus boleh bertahan dalam keadaan sekarang. Kita kena melakukan sesuatu untuk kita mantapkan diri kita. Mantapkan kita punya mindset kita, jiwa kita, kekuatan kita dan juga kebolehupayaan kita, kita punya engagement kita punya orang kata rakan-rakan connection itu diperkuatkan, dimantapkan, kepercayaan kita, confidence level kita, kejujuran kita dan sebagainya. Semua ini adalah merupakan perkara penting yang kita kena perluaskan dan kita mantapkan. Okey, mudah-mudahan insya-Allah Allah akan permudahkan segala urusan kita. Okey. Terima kasih Datuk. Petang ni Datuk yang lupa pukul 5.20 saya forward kat Datuk. Jadi Alright. saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Haris dan juga pada peserta yang berpeluang mendengar percakapan kita selama 45 minit ni. Apa yang saya katakan, insya-Allah the future is brighter than what we think. Itu anggapan saya. Insya-Allah masa depan itu lebih baik daripada apa yang kita dibayangkan. Dengan adanya keadaan demikian, maka kita akan letak ourselves on the learning path, on the path that moving to the right direction. Jadi kita kena keep up all the time, sharing and negotiating. Don't keep quiet. Kita sharing like this, insya-Allah mudah-mudahan kita dapat satu rahmat. Sebab tiap-tiap pertemuan tu Allah tetap ada rezeki. Jadi rezeki Allah bagi. Jadi Datuk, saya ucapkan terima kasih atas sumbangan Datuk. Short discussion ni cukup makna. Saya ucapkan terima kasih juga yang dapat hadir hari ini, Cik Sabir dan sebagainya. We see you again after 5.20. Kita jumpa lagi tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.